Ҫитес вӑхӑтра тӗп хулари иккӗмӗш ача-пӑча больницин ҫӗнӗ инфекци корпусӗ хута кайӗ. Ӑна 2018-мӗш ҫулта ҫӗклеме пуҫланӑ. Халӗ рабочисем шалта ӗҫлеҫҫӗ тата йӗри-тавра тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Объектра строительство министерствинчи специалистсем пулса курчӗҫ. Пӗчӗк пациентсене сиплеме ҫӗнӗ ҫуртра тивӗҫлӗ майсем пулӗҫ. Хӑтлӑ палатӑсем пурте пӗр евӗрлӗ. Вӗсенче пӗр е икӗ вырӑн, сӗтел-пукан, апат ҫимелли кӗтес тата санитари пӳлӗмӗ пулӗ. Кашни палатӑра медицина ӗҫченӗсене чӗнсе илмелли пускӑч. Ҫавна май пациентсен коридорсене тухса ҫӳреме кирлӗ мар. Хӑтлӑ сиплев учрежденийӗ ӗҫлеттерес тӗллевпе пӗтӗм услови йӗркеленӗ. Чирлӗ ҫын вырӑнӗ патӗнче пур сывлӑх шайне тӗрӗслеме, пулӑшу пама ҫӗнӗ хальхи вӑхӑтри сиплев хатӗрӗсене туяннӑ. Кунта лаборатори, диагностика, сиплев хатӗрӗсем кӗреҫҫӗ. Ҫӗнӗ инфекци корпусӗ бокс уйрӑмӗсемпе, ҫурма бокслӑ палатӑсемпе палӑрать. Бокс уйрӑмӗсене, приемнӑй покой пӳлӗмӗсене кӗмесӗр урамран е галерейӑран кӗме май пур. Медицина персоналӗ палатӑна шлюз урлӑ кӗрет. Ҫаксем пурте пациентсене пӗр-пӗринчен май килнӗ таран уйӑрма май параҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, мӗнпур медицина тӗрӗслевӗпе процедурӑна тухтӑрсем бокссенчех ирттерӗҫ. Ҫакӑн валли больницӑна куҫса ҫӳрекен рентген тата ультразвук аппарачӗсем, лаборатори хатӗрӗсем кӳрсе килнӗ. Унсӑр пуҫне кашни пӳлӗмре консоль пулӗ. Вӑл пӳлӗме харӑсах 5 тӗрлӗ газ ҫитерет. Ҫакӑ ачасене васкавлӑ пулӑшу пама май парать. Ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсем пациентсене хӑвӑртрах сыватма пулӑшӗҫ. Ҫӗнӗ корпусра пӗтӗмпе 50 койка вырӑн пулать. Халӗ строительсем пӳлӗмсене шалтан хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Больницӑна строить тума пуҫланӑ 18-мӗш ҫулта, сентябрьте. Ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Строить тӑвать в основном СМУ 115 организаци, отдел финстроен. Халӑх нумай, тӑрӑшса курман ҫын енне ӗҫлет. Ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Продактор сделано благоустройство тумалли, шалта пусканаладка теҫ, ҫав ӗҫсем тӑрса юлнӑ. Пӗтӗмпе проект хакӗ 445 миллион тенкӗ. Медицина хатӗрӗсемпе сӗтел-пукан туянма 82 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫӗнӗ инфекци стационарне больницӑпа ӑшӑ каҫӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫурт ҫумӗнче транспорта дезинфекцилемелли ятарлӑ пӳлӗм, трансформатор подстанцийӗ тата котельнӑй тунӑ. Подряд организацийӗ палӑртнӑ графикрен кӑшт кая юлса пырать. Ҫакӑ строительсем Мускаври больницӑн проектне улӑштармасӑр усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Йывӑрлӑхсем мӗнле? Ҫав сметӑпа проект хушшинче майлӑ килӗшӳ ҫук. Ҫав япала питӗ вӑйлӑ йывӑрлӑх пирӗншӗн. Тӗрӗслеме те йывӑр. Мускавра пулнӑ проекта, хатӗр проекта Домодедовора терӗс пулмалла. Ҫав проекта илсе Шупашкара ҫыхӑнтарса ҫӗршывне ҫыхӑнтарма пуҫланӑ чухне проектировщиксем те йывӑра килнӗ, конечно, но вара халь строительсем тата йывӑртарах проект ӑшӗнче шутласа пӗтермен, якатса пӗтермен темелле ыйтусем нумай юлнӑ, ҫавӑн пирки йывӑра килет ҫав проекта тума. Кадр ыйтӑвне больницӑра татса панӑ та ӗнтӗ. Подряд организацийӗ ҫитменлӗхсене пӗтерсе ҫитес вӑхӑтра объекта хута яма шантарать. Пациентсене ҫӗнӗ стационарта ҫулла йышӑнма пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.